gita ia cholko man·enga. Uni gimin anga Isolko aro na·simang sakantiko ka·sae mittelna gita kusi ong·bea. Bang·a skanggipa ia somoini bako ia chakchakenggipa RNC Dipetni choir-rang aro gitko ong·angaha. Uamangko namen mittelna gita kusi ong·a, namnambegipa uirangrang baksa, aro ia salni theme-na rabegipa kattarang baksa, uamang Isolna mitelaniko on·angaha, Isolni rasongna ong·china, anga bebe ra·a, uamangko pilakan mittelna gita siken, da·sio gimikan jakpa gipin mitelatenga, indiba saobarang gipa, saobarang gipin dakaenga, indiba mitelate gimikan mittelna gita sikchongmotgen anga bebe ra·a, uni gimin an·ching pilakan uamangko apsan mitela ine aganani gita uamangna bang·e jakpa dakahai. Uamangni ring·anirang Isolni rasongna ong·china. Ia somoini bako je theme text-ko da·a salna donchongachim, uano pangchake Isolni kattarangko an·ching niatna. Indiba ia pilakkona i·bana skang, jinmarang asonga neng·engaha, uni gimin mongsongbate a·ao asonggiparang namen neng·anide ong·chongmota. An·ching Isolni kattana re·bana skang program-ni git number 3-ko apsan chadenge ring·nahai. Number 1 aro 2-ko ring·aina. Program-ni git number 3, 1 aro 2-ko ring·aigen. Namgipa Gisik Aroa, angona bilbabo, angade gisik namjabe, na·asan amatbo. Chanchie gamna rang·nasa, dakari namgija, janggiko jokna chanchina, Gisiko namgija. Joanna, asonga kamatgen. Ia somoini bako, an·ching Isolni kattarangko an·ching chanchimangna, jakamo agangimin gita, haida Gisik Rongtalgipani gimin, aro uni kam ka·ani gimin, uni manderang ong·ani gimin, uni niam gitchamo, niam gital ong·ani gimin, haida Bible study-rango che·en, che·en man·enggen anga bebe ra·a. Uni gimin uachiko anga touch ka·na nangja. Indiba, ia salna donchokgimin theme-o pangchake gisakna nangnika. Ia salna donchokgimin theme-ara Gisik Rongtalgipaona dedrangko dilbaani. Gisik Rongtalgipaona dedrangko dilbaani. Page 2-ni odhai 2 pod 1 aro pod 2. Focus on children ine seachimna dedrangrangna da·alo dingtang mancha focus ka·e aganani ong·enga. Indiba ma·a parangni dedrangna dakani gimin anga agana gita namniken. Anga Mark odhai 10, pod 13-oni 16-ona poraiatna nangnikenga. Mark odhai 10, pod 13-oni 16. Aro ua uamangko dangtapchina bi·sa chongiparangko uona rimbaaha. Indiba uamangko sninggiparang maniaha. Indiba uko nike Jisu namen hamdikjae uamangna inaha. Bi·sa chongiparangko angona re·bana on·bo. Uamangko da·beng, maina indakgiparangni Isolni songnok ong·a. Bebena anga na·simangna agana, bi·sa chongipa gita Isolni songnokko ra·gijagipa mamung dakeba uno napjoa. Aro ua uamangko gipakaha, aro uamango jak dondape uamangna patiaha. Uamango jak dondape uamangna patiaha. Ia kattarangko poraiani an·ching sakantina Isolni patiani ong·china. An·ching Isolni kattarangko chanchina skang kattarangko on·na Isolo bi·chengna. Pangnan chingna ka·sae dingtanggijagipa salgitchak aro a·gilsakni gitel rasong aro de·doako chu·atna man·na kragipa chingni Isol. Ia nambegipa pring lekchenggipa salna Gitel Jana nang·ko mairong gitel mitela. Nang·ni namani, nang·ni ka·saani, ka·sachanirang pringantian chingna gital ong·a. Nang·ni dakgipa ka·saanio chinga gitalgipa pringko chinga janggi tangna man·taiahanina nang·ko mitela. Aro ia somoini bako totoi ia bakrao chinga nang·ni mikkango ong·taina, nang·na rasongko on·na, nang·ko olakkina, nambegipa cholko man·taianiba nang·ko mitela. Indake Gitel chinga nang·ko olakkian baksa nang·ni kattarangna sengsue tariengon, nang·ni Gisik Rongtalgipani parape·ani pilakan ong·china, Na·ani chingna patigimin dedramrangko Gitel chinga nang·ni mikkango ong·atna, Gisik Rongtalgipachi bilako man·gipa ong·atna, maiko man·gen, nang·ni Gisikni Isolni bakko man·a parape·ani aganani ong·china. Gitel nang·ni kattarangko agana gita na·a Isolni bako bilake jakkalchina. Indake saoba saobarang ka·rango asonge, asongtogijanirang donga, indiba pilakna dongpanirangko on·e, tomtome knatna nang·ni bilakatani dakchakani ong·china. Kataniko man·a, anga an·tangko, angni agangiminrangko, an·bandirangko pilakkon pakbate Gitel Kristo Jisuni bimungo bi·aha. Amen. An·ching namako gimisoka, an·tangtangan maikoba an·chingara ka·skaa, iasa double standard ong·a. Sansao saksa pagipa home prayer dakgilengachimna. Ua home prayer dakgilmitingo biara ua attamora maikana dedrangko Isol baksa janggi tangani aro indake ma·a parangna, mande skana, kakket bebeo janggi tangani gimin aganana. Maming dakgipa totna gita nangja, maming dakgipa ua an·ching pangnan tolgipa kattarangko aganna nangja, pangnan kakket bebeko aganna gita nanga, ine dedrangko kakket bebe ong·e janggi tangani gimin, pagipara uamangna skie on·ahana. Home prayer matchotaha. Aro home prayer matchotani ja·mano, da·ode maikana, uni mitingde mobile donggija, telephone ong·eachim. Telephone ring ong·ahana, an·ching pilakan ia telephone-kode an·ching ra·bitna gita man·ja. Uanimo noksrangosa songdime dona. Da·ode telephone ring ong·jok, unora degipa rikangiming telephone-ko rim·ahana, unon maikana pagipako saoba sandiataha. Unon degipa pagipana aganaha. Baba, nang·ko amka aganatenga, nang·ko saoba sandiatenga, ine aganahana. Unon pagipara aganatahana, dongja ine aganatbo, ine aganahana. Unon degipa aganaha. Baba, na·a da·o mangmang chingna tol·jachina agana, da·o mangmang na·a mande skana kakket bebe ong·na gita na·a chingna skia, indiba da·o na·a angko tol·atna gita aganskaenga. Ian double standard. Ian basakoba an·ching ma·gipa pagiparang, uamangna an·ching namako agana, namako skia, indiba basakoba an·ching ma·gipa pagiparang ong·gijaniko mesoka. Pagiparang degiparangko chu ringjachina gita agana, chu ringode doken ine agana, indiba pagiparang basakoba an·tangtangan degiparangko chu ra·na gita watatskaenga. Ma·giparang basakoba namgijachi re·angjachina gita agana, indiba ma·giparang basakoba an·tangtang uamang namgijachi re·angska, ian double standard ong·a. Uni giminsa iano ka·o nangatabe inggipade, an·ching ma·gipa pagiparangara, maikana uamangna double standard ong·na gita nangja. An·ching uamangna kakket bebeko skienga ong·ode, an·tangba kakket bebeko skina gita nanga. An·ching uamangna Isolna kenna aganenga ong·ode, an·ching uamangna an·chingan Isolna kengiparang ong·na gita nanga. An·ching uamangko Isolni niamrangko, Isolni ge·etanirangko rakkie janggi tangna nangna ong·ode, an·ching an·tangba uako dakna gita nanga. An·ching uamangko giljachina gita agana, an·ching an·tangde giljachija ong·ode, uan double standard ong·a. Uni giminsa, dedrangara ma·a pani kattako basakode ra·chakna gita man·jana, accept ka·na man·jana, aro uandaken ka·o nangana. Uni gimin, indake double standard ong·na gita nangja. Aro minggipinara, basakobade an·ching ma·gipa pagiparang, dedrangrangna an·ching namnama ku·rachakanirangko ku·rachaka. Umana ku·rachaka. Na·a iako dakgenchim ong·ode, na·a iako buring ong·atgenchim ong·ode, nang·na uko dake on·gen, nang·na tangka on·gen. Basakobade, na·a ku·rachakanirangko daka. Nang·ni birthday-o, anga nang·na gift ra·e on·gen. Na·a porikka pass ong·genchim ong·ode, na·a first division ong·genchim ong·ode, nang·na cycle on·gen. Basakobade an·ching ku·rachakanirangko daka. Indiba jensalo ong·chongmotaha, ude an·chingara uarangko dake on·ja. Unode dedrangara ma·a pani kattako ra·chakna gita man·jana. Ma·a pani kattako uamangara accept ka·na gita man·jana. Bebe ra·na man·jana. Maina double standard ong·a. Uni gimin jeko na·a agana, jeko ku·rachaka, ukoba dake on·na gita nangana. Ukoba dake on·na gita nanga. Uni gimin anga pagipa ong·e basakobade degiparangko angaba agana. Na·a indake dakgenchim ong·ode, na·a uko dakgen. Maiba ka·eba angni ge·etaniko sikchongmota ong·ode, anga uko dake on·na gita jotton ka·a. Maina anga double standard ong·gen. Uni gimin, an·ching ma·gipa pagiparang basakobade dedrangrangko an·chingara namnama ku·rachakanirangko ku·rachakana. Indiba, uarangko sikchokatja, uan double standard ong·enga. Aro dedrangrang unode ma·a pako ka·a nangana, ra·chakna gita man·jana, uni kattako ong·grangmai nikana. Aro gittamgipao ma·gipa pagipani basakobade an·chingara, an·chingni kattarango an·chingara, namen an·chingara an·tangtangni kattako rakkijana, inconsistent ong·a. Basakobade ma·gipa pagiparang bilongen dedrangko sason ka·anio rakgipa kattarangko an·ching agana. Tango na·a uchiangenga, uchia anga nang·ko knataia indakgipa kattako kna·a, na·a sokbapilode ga·suen nang·ko dokgene, nang·ni ja·a be·tonggene, intoirang an·chingara basakobade manengana. Indakgipa harsh ong·gipa kattarangkode ma·gipa pagiparang agannaba nangjana. Maina uara dedrangrangko kenchako ong·ata. Aro kenchako ong·atasan ong·aja, na·a jeko agana, Uko aganode dakbaa dakmina. Uni giminsa ja·a be·tonggen inggiparangde basakode namja. Ja·a be·tonggenode be·tongpile doka doka bejok. Ude nang·ni kattako na·a ra·jasongainok. Uni gimin indakgipa harsh ong·gipa kattarangkode an·chingde aganaba nangjana. Uni giminsa anga pangnan aganonga angni bi·sarangko dokgene, dokgene, aro anga aganonga, angade mondolirango ma·gipa pagiparang double standard ong·na nangjana, dokgenode doknaba nanga ine skia, anga an·tang skiming dakba dakgen. Na·o chi re·angode dokba dokbebegen angade. Re·angode angade re·bapileming dokba dokbebea. Changsa, angni degipa, ude bilongen gnigipade active ong·a, ina kan·anirangba gimin active ong·a, milsipinaba active ong·a. Changsa angna, anga milsipina gita bi·e re·anga. Anga bina watja, indiba angko mol·mola, uno nachini angin higher secondary school donggipa, Krak Gongdap na·simang daken, Tura ramao, uaniko pigen niming. Atcha, re·angbo, nang·na unona watatenga, indiba, anga bike dongane, anga re·ange niaigen. Anga agana, je·sokoba anga re·angen, nang·ko uano nikna gita nanga. Na salgimikba pibo, uno nika ong·ode, ong·aia. Indiba uko nikja ong·ode, angade dokde, dokaia nokne. Anga biko aganaha. Salo anga re·ange niaha, angni jojong bi·saba, ang bike-ko gadoa nikja. Am·dongaha, am·dongaha, gade resu, bakra, ona skangpiljok, bajar cha·ba skangpilaha, nikjaenga, bisongni uni kosako kosako dam dakgipa donga, dam dake kagipa, uno ong·genba niming, unona expect ka·e am·dongo, jakasichiko angni degipa chongimin kata. Baba, au, dada nanakha. Degiparang, ripengskarang baksa pienga. Anga horn ong·pet petataha, bide knaja, uno bini ripengska knaeming jaksiote mesokataha. Uno angaba dakataijok biko. Re·baeming, re·bajok, nang·ni ripengskarang baksa re·babo, anga gimik katna gita man·jawa, nang·ko anga sengsoenga. Ine anga donbaijok. Re·baha, anga gol sol·e dona, pangna, gol sol·e dongipako, sa·rao doneming sengsoaijok. Anga nang·ko dokgen ine aganbamo, anga dokgenode doknaba nanga ine giparangna sikba skia, nang·ko anga una badang dokgen ine aganaba niming dokba dokjok, uni gimin, ua, uni salo an·tangni mistake-ko ina gita man·a. Basakbana chingara, degiparangko dake dake, ka·ge, dake dake ine ma·sina aganana, indiba re·baode dakja. Uaba double standard ong·a. Bade babani kattasan a, aini kattasan a, pangnan bini aganonga, mamungba ong·ja, ine ona sokana, dedrangara. Ia chi re·angode, chu ning·ode, ga·sue sata man·gene. Degipara chu ning·e re·baha, indiba sapjajok. Ai, babani kattasan a, ine ong·aia. Bide pangna bini kattani dake ong·aia, ine ong·ana. Bebe ra·na man·jana, ma·gipani kattako. Uamangara ma·gipa pagipani kattao ka·dongna gita man·jana. Uni giminsa, ka·o nangatabe, inggipara double standard ong·aniko miksongenga. An·ching ma·gipa pagiparangara, uamangko tarianion, double standard ong·na gita nangja. Indiba Gitelni skiani, temesani uamangko mande dakbo. Harsh katta ong·ja, indiba Isolni kattarang baksa, ia Isolni niamrang baksasa, uamangko dal·atbona, uamangko train ka·bona, uamangko an·chingara skibo aganbo ine agana. Uni gimin an·ching iano double standard ong·gija, an·chingara iano example ong·na gita nanga. Uni giminsa, Titus odhai 2, pod 7-ni pod 8-ko nigen, so·den gita man·gen, jeko an·ching daka, jeko an·ching agana, ukon an·chingara dakna, dake mesokna gitaba nanga. Anga poraitna, Titus odhai 2, pod 7, pod 8. Iano indake agana, pilatni gimin nama kamni mesokani an·tangko dakbo, skianio ong·siagriko, mikchikimako, matnangagri an·chinga kattako mesokbo. Maikai bobil an·chingni gimin mamung namgijako agana man·jae pilatchaigen ine agana. Pilakni gimin nama kamni an·tangko mesokani dakbo, set that example. Ma·gipa pagiparang an·tangtangan nama kamni mesokani dakbona, an·tangtangko skianio ong·siagrikona, mikchikimako, matnangagri an·chinga kattako mesokbona. Basakbana an·ching ma·gipa pagiparang uamangna, uamangni mikkango basakbana an·ching ua noksulrangko, songsulrangko, ripengskarangko matnangani kattarangkoba an·ching aganata. Aro indake basakbana an·ching uamangni mikkangon maiba dakgipa kattarangkoba an·ching agana. An·ching basakbana ku·atogija kattarangko uamangni mikkangon an·chingara agana. Iko ong·na nangja, an·chinga kattakosa uamangna aganbona. Example ong·bona, mesokani ong·bona. Da·alo na·an degipao chu ringnabe, chu ringnabe, chu ringnabe ine aganeba, na·an chu agatenga ong·ode, na·ara example ong·jaenga. Uni giminsa, Titus odhai 2 agana, pilakni gimin nama kamni an·tangko mesokani dakbo ine agana. An·ching pilakan, skangni ma·gipa pagiparang aro angni chasongrang, angni chisa, chonbatgiparangona kingkingde, haida Aesopni golpo gipokora man·engen. Ua Aesopni golpoo anga bang·ede gisik ra·jajok, uno ang·ke man·ningsani gimin anga gisik ra·atengachim. Ua ang·ke man·ningsan agana, chisanram an·teng namao male roengana. Aro ua adita male roani ja·manode, ode ang·ke ma·gipara matna skang skang malana, aro degipara ja·man ja·man malengachimna. Unora ang·ke ma·gipara degipani gitchingni malako nikeming suk ong·jahana. Ine bia aganaha, dede na·a maikasa indake gitchinge mala, ine ming, iara degipani gitching malani gimin complain ka·ana, indiba ang·ki degipa aganchakskaha. Ama, na·an gitching malani gimin angaba indaken malpaa, ina. Jensalo ma·gipa pagiparang gitchinge re·a, gitchinggipa ramako re·a, degiparangko an·chingba indaken gitchingatenga, degiparang apsanko re·pagen. Jensalo ma·giparang indakgipa, maiba dakgipa kamrangona re·anga, degiparangba uchi re·pagen. Na·ko aganaba donga, dede na·a maikasa indakgipa kamrangona re·angenga, na·a maikasa indakgipa kamrangko ka·enga, aganaba donga, indiba na·an angona re·paenga ong·ode, ka·paenga ong·ode, aganchakgen, ama, na·an dike dakani gimin angaba dakpaa, apa, na·an dakbachiani gimin angaba re·paa. Uni gimin, an·chingara an·tangtangni ramako srongatchina gita nanga. Uni gimin, jensalo ma·gipa pagiparang dedrangko an·chingara agana skia, an·chingara example ong·na nanga, sronga ramako an·chingara an·tangtangan re·na, re·e mesokgipa ong·na nanga, unode dedrangrangba srongpana. Indiba da·alo an·chingan ma·a ong·e, umangna gitchinge, gitchinggipa ramarangkosa re·dilgenchim ong·ode, ong·gijagipa ramakosa, gonggijagipa ramarangkosa an·ching da·alo janggi tangdilgenchim ong·ode, dedrangba ua ma·a pakon indaken ja·rikana, uni ja·kukon uamangba re·pana. Uni giminsa an·chingko ia Titusna segipa agana example ong·bo ine agana. Set an example. Example mesokani gnanggipa ong·na gita agana. Gnigipao an·ching ia sal-somoirangko nikgenchim ong·ode, ia sal-somoirang namen an·chingni dedrangrangna namen kenbeani ong·a, namen sal-somoirang namja, an·chingni dedrangna namen kenchakani, jajrengani, namen insecure ong·a, uamangna pilak naljokgijanirang, uamangna be·enni gitaba, gisini gitaba bang·a uamangna naljokgijanirang da·alo gapbaan ma·sina man·gen. Uamangko gisini gitaba bang·bea dakmajoani, bang·bea namgijan dilanirangan gapa, dingtang dingtang katchaani kusinirang baksa, dingtang dingtang ong·anirang baksa, ia sal-somoirangode mobile-rangchin ma·mang namgijagipa koborrang, kattarang, picture-rang, movie-rang gimikko nikeba, da·alo uamangko namgijaona dilanirangan gapa ine an·ching nikna man·gen. Indake an·ching dedrangrangna namen uamang da·alo indakgipa rangatanirangko man·chongmota, uamangni skatang ong·e jengkitanirangko an·ching nikna man·a, uni Isolna kengija, ma·a-parangna kengija, songni nokni dal·batarangna kengija, dilgiparangna kengija, uamang re·brange skatang ong·e jengkitanirangko nikna gita man·a. Haida, ian uamangni indake jengkitanira an·ching ma·gipa pagiparang uamangko an·ching guide ka·na gita dilguara. Uamang haida andala ong·e, uamang Gisik Rongtalgipani dilani gri ong·e, uamang da·alo janggi tangao indake obostarangona sokange nikna gita man·gen. Uamang an·tangtang jeko dakenga, jeko ka·enga, ong·e nikaia. An·tangtangni je ong·gijanikoba ong·e nikaenga, name nikaenga, sronge nikaenga. Uamang uamangni ong·gijakoba nikna gita man·ja. Uamangni ong·gijanirangko uamang uina gita man·jaenga. Maini gimin, haida uamang Gisik Rongtalgipani dilaniko man·ja. Gisik Rongtalgipani dilaniko man·ja. Maina ia Gisik Rongtalgipasa an·chingni mandeni ong·gijanirangkoba mesokana, convict ka·ana. Gisik Rongtalgipasa mandeni ong·gijani, mande namgijanirangko maiko ong·gijaenga, mai namjaenga, maiko dakna gita nangenga, Gisik Rongtalgipasa mandenara mesokachina, convict ka·achina. Da·alo dedrangrangni skatang ong·e, re·brange, andala ong·e jengkitanira, haida uamang Gisik Rongtalgipani dilaniko man·jani gimin, uamang mesokaniko man·jaenga, uamang an·tangtang jeko dakoba ong·e nikaenga, namgijako dakoba ong·e nikaenga. Uni gimin, uamangara Gisik Rongtalgipachi dilako man·na nanggiparang ong·enga, uamangni paprangko, ong·gijanirangko uamang nikna gita man·jaenga. Uni gimin, uamangni ong·gijaniko, uamangni namgijaniko, uni paprangko da·alo mesokna, uamangko ong·gijanirangko ma·sina gita da·alo Gisik Rongtalgipa uamangko convict ka·na man·na gita nangenga. Uni giminsa, an·chingara uamangko ia Gisik Rongtalgipachi da·alo dilatako, Gisik Rongtalgipako man·ate an·chingara janggi tangna nanggiparang ong·enga. Uni gimin, ia an·chingna man·gen, ia Gisik Rongtalgipa, haida an·chingna Bible study man·gen, Gisik Rongtalgipara anga gimikko agana nangja, mandeo dongkamana. Mandeo dongkamana an·ching Johan odhai 14-ko nigenchim man·gen. Indiba mesokatchina, indiba mingsa, Gisik Rongtalgipara agana, jensalo mandeni ka·tong ong·ahon, Gisik Rongtalgipara mandekora skiana aro pilak nanganirangko gisik ra·atna, Gisik Rongtalgipara namanirangko, Isolni ge·etanirangko gisik ra·atna. Anga poraiatna, Johan odhai 14 pod 26-ko nigenchim ong·ode man·gen. Johan odhai 14 pod 26. Indiba ka·dimeatgipa chu·gimik ua Gisik Rongtalgipa jeko angni bimungo Pako agatgen, ua pilakkon na·simangna skigen, aro na·simangna angni pilak agananirangko na·simangko gisik ra·atgen. Ua Gisik Rongtalgipa, ka·dimegipa Gisik Rongtalgipani aganenga, ua agana, ua pilakkon na·simangna skigena, Gisik Rongtalgipasa uamangna pilak Isolni kattarangko, namanirangko skigena, aro iako agankuenga, na·simangna angni pilak agananirangko na·simangko gisik ra·atgen ine agana. Unigimin jerangko Jisu Kristochi aganenga, ua pilakko Gisik Rongtalgipasa gisik ra·atana. Da·alo an·ching dedrangara haida uamang ia Isolni kattarangko gisik ra·na gita man·ja. Uamang Jisuni agangipa kattarangko gisik ra·na gita man·ja. Mainigimin Gisik Rongtalgipa uamango dongja. Unigimin haida uamang skatang ong·e janggi tangengakon. Unigimin uamang andalao re·brangengakon. Unigimin uamang pilak namgijanirangko dakengakon. Maina uamang Isolni kattako gisik ra·na gita man·ja. Uni ong·gijanirangko nikna gita man·ja. Uni paprangko nikna gita man·ja. Maina Gisik Rongtalgipasa uarangkora mesokana, uarangkora aganana, tanbekana, aro uasa ia jekon Jisu Kristo agana uarang pilakkon gisik ra·ata ine ma·ching. Ia Johan odhai 14 pod 6-o agana. Aro uasan ong·aja, Gisik Rongtalgipara agana, uara mande baksara, mandekora re·bilana, aro agangrikana. Johan odhai 16 pod 13-oni 15-na nigen, so·na man·gen. Johan odhai 16 pod 13-oni 15. Anga uko poraiatna. Indiba ua bebeni Gisik re·baoa, ua na·simangko pilak bebeona dilgen, ine agana, bebeona dilgen. Maina ua an·tangoni aganjawa, indiba jeko knagen, ukon agangen. Aro ua ong·gnirangkoba na·simangna aganpragen. Ua angko rasongchakgen, maina ua angoniko ra·e na·simangna aganpragen. Pagipani je je gnang, ua pilakan angnin. Iani gimin anga aganaha, ua angoniko ra·e na·simangna aganpragen. Unigimin iano ua an·chingna man·a, Gisik Rongtalgipasa agana, uako bebeona dilana. Aro ua an·tangoniko aganjana, indiba Jisu agana angoniko ra·e aganpragen. Ong·gnirangko, nama namja, ong·a ong·ja pilakko agana aganprakena. Maiarang ong·akenga, ua gimikkoba aganprakana, aro angoniko ra·e agangen ine agana. Unigimin da·alo an·chingni dedrangrangni da·alo namgijanio janggi tanganirangara, uni re·brange janggi tanganirangara, uamang haida ia Gisik Rongtalgipani agananiko man·jaenga, uni re·dilaniko man·jaenga, uni mesokaniko man·jaenga, uni da·alo namaona jakandilaniko man·jaenga. Unigimin, da·alo an·ching man·gen, da·alo an·ching ma·gipa pagiparangara, uamangko Gisik Rongtalgipako man·atna, uamangko Gisik Rongtalgipako an·chingara uamango ong·atna, an·chingan re·dilna ba dilbana nanggiparang ong·a. Aro agana Gisik Rongtalgipara mandekora bilakatana, mikni mandeko bilakatana, inner strength-ko on·ana. Anga poraiatna Ephesus odhai 3 pod 16-o indake sea, uno indake sea, anga poraiatna. Maikai uni rasongni gamchata gita, uni gisikchi mikni mandeo bilo bilakatako man·na na·simangna on·gen ine agana. Mikni mandeko, so that inner strength, mandekora bilakatana, mikni mandeko bilakatana. Unigimin da·alo an·chingni dedrangrangara uamang da·alo bilgre janggi tanga. Ia mikni mande, uamangna nama gisik uamango ong·na gita man·ja. Unigiminsa uamang da·alo bakan majoaniko man·a, re·branga ong·sie janggi tangna sikba. Indiba Gisik Rongtalgipasa uamangkora bilakatgenchimna. Inner strength-ko on·genchimna. Indiba uamang da·alo Gisik Rongtalgipa gri janggi tanganio, haida an·chingni dedrangrang indake namgijaona sokangenga ineming an·ching nikna man·gen. Unigimin, da·alo angni iako gisik ra·atanide, da·alo an·chingni theme-ara dedrangko Gisik Rongtalgipaona dedrangko dilbaani. Gisik Rongtalgipaona dedrangko dilbaani. Unigimin, ia Gisik Rongtalgipani uamango dongkamaniko, uamangko re·dilani, uamangko skiani, Isolni kattarangko gisik ra·ataniko, aro uamangna namgijanirangko mesokrikaniko, uamangko inner strength, uamangko ning·ani mandeko bilakataniko uamang nangenga. Aro iani gimin, da·alo an·chingni dedrangrangara Gisik Rongtalgipako on·ako man·na nanggiparang ong·a. Da·o ia Gisik Rongtalgipako on·ako man·nara, nakana an·ching ma·gipa pagiparang uamangko Kristona dilbana gita nanga. Kristona an·ching dilbana gita nanga. An·chingni baptismani bebe ra·ani gitade, an·chingde jensalo Jisu Kristoko an·ching jokatgipa Gitel ine ra·chakaha, unon an·chingara Gisik Rongtalgipako on·ako man·ana. Gisik Rongtalgipa an·chingara mohor su·ana. Gisik Rongtalgipako on·ako man·ade, an·chingde banoba jokataniko man·na gita Kristoko ra·chakaha. Indiba unode Gisik Rongtalgipako man·kuja, saniba skiprakaona an·chingde rikangtana nanggen, dake ong·ja. Indiba an·chingni Baptistrangni bebe ra·ani gitade, an·chingde Gisik Rongtalgipakora an·chingara, jensalo Jisu Kristoko jokatgipa Gitel ine ra·chaka, unon an·chingkora uara Gisik Rongtalgipachi mohor su·ana, Gisik Rongtalgipara an·chingo dongenganiko dakana. Uni gimin Ephesus odhai 1 pod 13-o agana. Ephesusrangna odhai 1 pod 13-o agana, anga poraiatna, uon bebeni kattako, chong·motan na·simangni jokani nama kattako knaenba, na·simangba uo bebe ra·aba ra·enba, kurachakani Gisik Rongtalgipachi mohor su·ako man·aha. Nima? Uni gimin jensalo an·ching ia bebeni kattako, jokatani kattako knae, bebe ra·aba ra·enba an·ching uko ra·chakahana, unon an·ching agana, Gisik Rongtalgipachi, kurachakani Gisik Rongtalgipachi mohor su·ako man·ana. Ua salo an·chingara Gisik Rongtalgipachi, an·chingara mohor su·ako man·ana, Gisik Rongtalgipara an·chingo dongengana. Uni gimin Ephesusrangna odhai 4 pod 30-oba agana, "Do not grieve the Holy Spirit with whom you were sealed for the day of redemption," ine agana. Piokani salona je Gisik Rongtalgipachi na·simangko mohor su·aha, uako duk ong·atnabe, ine agana. Gisik Rongtalgipa mande gita ong·paani gimin duk ong·paana. Mandeni namgijako dakenga ong·ode, Gisik Rongtalgipani skang dongjaengode, Gisik Rongtalgipara duk man·paana. Uni gimin do not grieve the Holy Spirit ine agana. Na·simangko piokani salona je Gisik Rongtalgipachi mohor su·aha uko duk ong·atnabe ine agana. Uni gimin agana an·ching uina man·gen, an·chingni Baptistni bebe ra·ani gitade, Gisik Rongtalgipakode, an·chingde Jisu Kristoko, an·chingara ra·chakon, uan Gisik Rongtalgipako an·chingara on·ako man·a. Maina an·chingde Trinity concept-ko bebe ra·a. Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipa, saksanan sakgittam, sakgittaman saksan. Uni gimin Pagipan Isol, Isolan Gisik Rongtalgipa, Isolan Degipa, Degipan Isol, Degipan Gisik Rongtalgipa, Gisik Rongtalgipan Isol, Gisik Rongtalgipan Degipa, saksanan sakgittam, sakgittaman saksan. Indiba uamangara dingtang dingtang period-o kam ka·a. Old Testament-o Isol an·tangan ua manderangna mikkang pa·a, boldamrangko kame, uandake aramrango ua an·tangko ong·ate, uandake wa·alrang ong·ate, dakana Isolara mandena mikkang pa·a. Sagiparangna ua ku·rang on·manchan okama. Indiba jensalo Jisu Kristo atchiaha, niam gitchamo nibo, uano Isol an·tangari okamjajok, indiba Jisu Kristosa Depante ong·e, Isol ong·e, ua Isolni kamrangko ka·aha. Indiba jensalo Jisu Kristoko salgina rimdoangaha, da·alona kingking Jisu darangko mikkang chongchong indake dakbo, indake ka·bo ine aganskajajok. Indiba Gisik Rongtalgipasa an·chingni ka·tongo donge, mandeni namgijaniko agana, mandeko namako dakna gita agana, Gisik Rongtalgipasa kam ka·skaenga. Uni gimin dingtang dingtang period-o kam ka·a, indiba saksanan sakgittam, sakgittaman saksan. Uni gimin jensalo Jisu Kristoko an·ching jokatgipa Gitel ine ra·chaka, an·ching Gisik Rongtalgipako unon ra·chaka ong·jok. Gisik Rongtalgipako on·ako man·aha. Jisu Kristoko ra·chani ja·manoba Gisik Rongtalgipako man·kujanode, iachi Jisu Kristo, iachi Gisik Rongtalgipa, ude saksanan sakgittam, sakgittaman saksanoni sretdangengjok. Indiba an·ching Baptistrangni bebe ra·anide, an·chingni Trinity concept. Saksanan sakgittam, sakgittaman saksan. Uni gimin jensalo Jisu Kristoko ra·chaka, Gisik Rongtalgipakon ra·chaka, Isolkon ra·chaka. Uni gimin an·ching agana Ephesusrangna odhai 1 pod 13-o. Bebeni kattako knaenba, na·simang uo bebe ra·aba ra·enba, dakana Gisik Rongtalgipachi, kurachakani Gisik Rongtalgipachi mohor su·ako man·aha. Uni gimin ka·sara ma·gipa pagiparang, da·alo iako daknara, an·chingara saniba skiaona ong·ja, crusade-ona ong·ja, concert-ona ong·ja, sobhaona ong·ja, Bible camp-ona ong·ja, conference-ona ong·ja. Indiba da·alo ma·gipa pagipa an·tangtangba, da·alo dedrangrangko Gisik Rongtalgipako man·riknade, an·tangtangan Jisu Kristona dilbana, Jisu Kristo jokatgipa Gitel ine ra·chakna an·chingara, uamangko agana, didina, skina, an·chingara man·aia. Angni noko home prayer ka·mitingo, angni bi·sarangko anga janggini gamchatani gimin uamangna agana, aro da·osioba an·ching Jisuko ra·chakgiminrangde salgiona an·chingde re·na gita man·aia. Uni gimin an·chingde Jisu Kristoko jokatgipa Gitel ine ra·chakna gita nangana, ine anga agana. Aro uamangko anga noko home prayer ka·mitingon, anga uamangna cholko on·o, anga namen rasongcha, aro namen kusi ong·a. Angni degipa chonchonmitingon sakgittaman Jisu Kristoko jokatgipa Gitel ine ra·chakaha. Aro uamang jokatako man·aha. Aro da·alona kingkingba uamang Kristoko u·ie janggi tangenga. Uni gimin, ma·gipa pagipan da·alo Kristona rimbaani gimin aganenga ong·ode, Kristoko jokatgipa Gitel ine ra·chakani ong·ode, an·ching an·tangtangan uako dakna gita man·a. Indiba ma·gipa pagiparang, uamangko inona dilbana, an·ching sikja, jotton ka·ja, kam ka·ja, indiba saniba skigipa, saniba conference-ona an·ching senga. Indiba niko ong·na gita an·chingara Ong·gijaba an·ching an·tangtangba uamangko namaona dilbana gita man·a. Da·o uni gimin niatna, uni giminsa, da·alo an·chingni dedrangrang namgijao janggi tangengon uamangko an·chinga 100% blame ka·na gita man·ja. Indiba uamangni mistake-o, uan ong·gijanio, re·branganio, andalao janggi tanganio, ma·gipa pagiparangni dosba donga. Maina uamang Gisik Rongtalgipa man·gijani gimin, uamang an·tangtangni ong·gijanirangko nikna gita man·ja. Namgijakoba ong·e nika, ong·gijakoba ong·e nikaia. Indiba uamangkora Gisik Rongtalgipasa namaona dilgenchimna, bebena dilgenchimna, ong·gijanirangko agangenchimna, Isolni kattarangko gisik ra·atgenchimna, Jisu Kristoni agan kattarangko uamangko gisik ra·atgenchimna, aro uamangko bilakatgenchimna. Indiba da·alo uamang Gisik Rongtalgipani bilak man·jani gimin, Gisik Rongtalgipa gri ong·ani gimin, uamang da·alo bangbang ong·e janggi tanganio re·branga. Uni gimin da·alo uamangko namaona, srongaona, da·alo dilbanade, an·ching ma·gipa pagiparang, uamangko Gisik Rongtalgipaona dilbana, ba uko ra·chakatna, Kristoko an·ching uamangko ra·chakatna gita nanggiparang ong·enga. Uni gimin, da·alo an·chingara uamangko namaona ra·bana nangenga. Jekon da·chinga poraiataha, Mark odhai 12-niko nigenchimode, da·chinga angni poraiatgimin gita, unara Jihudi ma·giparangara uamangni, maikana uamangni dakbewalara, uamangara Jihudi rabairangna, skigiparangna pangnan detangtangko, uamangara pangnan rimbarongana. Aro ianora dedrangrangko nimakanengon, haida mitamara bakgitchak ong·naba donga, jekon jak rimna nangenga, aro mitamde haida uamangara ja·a re·na man·giparangba ong·naba dongaha, nima talatengachim. Indiba je ong·china, detangtangko Jisu Kristona rimbaengana, aro Jisu Kristora maikana uamangko rimahana, an·tangni jakko rimchakahana, aro uamangna patianiko on·ahana. Iakora uamangara indake rangta ka·ana. Da·alo an·chingba ma·gipa pagiparang ong·e, da·alo detangtangko Kristona rimbana nanggipa ong·a. Kristona rimbanengon, da·alo an·ching Jisu Kristo dongode angaba rimbagenchim chanchinaba donga. Indiba nike ong·gija, da·alo na·an angan, da·alo home prayer ka·dilanichi, da·alo an·ching uamangko noko an·chingna bidilanichi, noko Isolni kattarangko agananichi, Kristona rim